Jæja Logi, sigur í dag og sæti í deildinni tryggt, þetta hlýtur að léttir. Já, þetta léttir og ánægjulegt líka hversu vel við spilaðum hérna í seinni hálfleik eftir að hafa spilað á móti góðu liði Keflavíkur hér sérstaklega í fyrri hálfleik. Þeir voru mjög grimmir og eru vel spilandi lið og þannig að mér er bæði léttir og ánægju huga. Skori fyrir mörg en kannski Já, mörguleit eru keflingarnir að koma meira upp völlin í seinni hálfleiknum heldur en fyrri. Þannig að þið áttuð í smá vandræðum hana eftir fyrsta marki. Já, þeir eins og sagði áðan að þeir voru sérstaklega grimmir í fyrri hálfleik og þegar við bara fórum að spila rétt á móti þeim að setja boltan stoltið aftur fyrir vörnina hjá þá búum við til tækifæri og ég dreg enga dul á það að keflingar stóðu sig vel svona lengst upp í leiknum voru að skapa svona hættu þó að væri nú engin sérstök svona hættuleg færi á ferðinni. Eitt sem var markvert við leikinn að hér voru sjúkrabílar í löngu bunum í burtu með þína menn. Eitthvað að frétta af Milos og Arþóri? Nei, þetta eitthvað sannir slæmur í öklanum. Maður sé það á mynd hérna sem okkur var sýnt að fóturinn böglast undir honum og þetta er öklinn og það er aldrei að vita hvort að það er hvort er eitthvað slitið, eitthvað brotið, eitthvað slíkt. Það er allavega mjög slæmt og svo vitum við það náttúrulega fengin reynslu að höfuð högg og heilahristingur og hann dettur út Milos og þarf að bíða eitthvað upp á sjúkrahúsi hér í einhverja klukkutíma áður en að fara heim. Já, nú einum fyrir eftir, sæti tryggt, staða þín, verður Logi áfram í Víkinni? Já, við höfum ákveðið það að halda okkur til hlés í þeirri umræðu þar til að þessu móti líkur. Takk fyrir þetta Logi. Takk sömuleiðis.